Le mythe de Nyami Nyami, souvent appelé le dieu serpent du Zambèze, est une légende fascinante et profondément ancrée dans la culture et la spiritualité des peuples vivant le long du fleuve Zambèze, notamment les Tonga du Zimbabwe et de la Zambie. Nyami Nyami est souvent représenté comme un serpent gigantesque avec une tête de poisson, et son histoire est intimement liée aux éléments naturels, en particulier l'eau, la pluie et les rivières. Ce récit mythologique évoque des thèmes de création, de pouvoir, d'amour, de séparation et de réconciliation entre les mondes humains et spirituels. Selon les croyances, Nyami Nyami est né des profondeurs mystiques du fleuve Zambèze. Le mythe raconte que, au commencement, la terre était dominée par le chaos et le désordre, avec des rivières qui serpentaient sans but et des paysages dévastés par des inondations. Les ancêtres des Tonga priaient pour un protecteur qui pourrait maîtriser les forces de la nature et restaurer l'équilibre. Nyami Nyami répondit à leur appel. En tant que divinité de l'eau, il était à la fois puissant et bienveillant, capable d'apporter fertilité et prospérité aux terres qu'il arrosait. Les Tonga croyaient qu'il contrôlait les flux du fleuve et avait le pouvoir de créer des barrages naturels, régulant ainsi le niveau de l'eau pour nourrir les cultures et les animaux. L'une des histoires les plus touchantes associées à Nyami Nyami concerne son amour pour sa compagne, une belle femme nommée Tandy. Nyami Nyami et Tandy étaient profondément amoureux, mais leur union fut mise à l'épreuve lorsque Tandy fut enlevée par un puissant sorcier qui désirait s'emparer des pouvoirs de Nyami Nyami. Le sorcier, jaloux de l'amour que Nyami Nyami portait à Tandy, la captura et la retint captive dans un autre royaume. Fou de chagrin, Nyami Nyami se mit en quête de sa bien-aimée. Son voyage à travers les rivières et les montagnes fut semé d'embûches, mais il réussit à traverser des royaumes terrifiants, à défier des monstres et à conquérir des obstacles inimaginables. Finalement, il retrouva Tandy, mais le sorcier s'opposa à leur réunion. Une bataille épique s'ensuivit, au cours de laquelle Nyami Nyami utilisa sa puissance sur l'eau pour engloutir le sorcier dans un déluge de pluie et de vagues. Après avoir libéré Tandy, Nyami Nyami réalisa que leur bonheur ne serait jamais complet tant qu'ils seraient séparés par le monde des humains et celui des esprits. En colère contre le sorcier et pour les affronts subis, il provoqua un déluge dévastateur, inondant les terres des Tonga pour montrer sa puissance. Les anciens racontent que ce déluge a remodelé le paysage, créant des vallées et des collines, des gorges et des îles dans le fleuve Zambèze. Ce cataclysme marqua une séparation entre Nyami Nyami et son amante, car il dut se retirer dans les profondeurs du fleuve pour ne pas être découvert par les humains. Avec l'arrivée des colonisateurs et le développement du barrage de Kariba dans les années 1950, la légende de Nyami Nyami prit un nouveau tournant. Le projet de construction de ce barrage a été accueilli avec des sentiments mitigés par les populations locales, qui croyaient que la construction perturberait l'esprit de Nyami Nyami et causerait sa colère. Les travailleurs et les ingénieurs ont commencé à signaler des événements étranges sur le site de construction, des accidents inexplicables, des disparitions de matériaux, et même des visions de serpents géants dans les eaux du Zambèze. Les Tonga interprétèrent ces incidents comme des signes de la colère de Nyami Nyami, qui se sentait trahi par les humains qui avaient perturbé son royaume aquatique. Malgré ces avertissements, le barrage de Kariba fut achevé, créant le lac artificiel de Kariba, mais les événements tragiques et les échecs techniques continuèrent d'alimenter la croyance que Nyami Nyami veillait toujours sur son territoire. Les Tonga croyaient que le serpent géant attendait patiemment le moment où il pourrait revenir, et que tant que le fleuve et ses rives seraient en danger, Nyami Nyami resterait une force à redouter. Nyami Nyami est devenu un symbole de résilience et de connexion à la terre et à l'eau pour les peuples de la région. Les Tonga, et d'autres cultures, continuent d'honorer Nyami Nyami à travers des rituels, des chants et des histoires transmises oralement. Il est souvent représenté comme une figure protectrice, un gardien de la nature qui rappelle aux gens l'importance de vivre en harmonie avec l'environnement. Les habitants des rives du Zambèze organisent encore des cérémonies pour rendre hommage à Nyami Nyami, notamment lors des rituels de saison des pluies, où ils prient pour que le dieu serpent accorde des précipitations abondantes et des récoltes prospères. Ces rites reflètent une profonde connexion spirituelle à l'eau, essentielle à la vie dans cette région aride, ainsi qu'un respect sacré pour les forces de la nature. Le mythe de Nyami Nyami est bien plus qu'une simple légende, il représente une philosophie de vie pour les peuples du Zambèze, leur enseignant le respect pour les éléments naturels et l'importance des liens entre les humains et les esprits. À travers ce récit, Nyami Nyami incarne la puissance de l'amour,
de la rédemption et de la responsabilité envers la terre. La légende du dieu serpent continue d'inspirer et de captiver l'imagination des générations, rappelant à chacun que, même dans les épreuves, il existe toujours une voie vers la réconciliation et l'harmonie.